Qanilaassuseq aallakaatinneqalerpoq aningaasaliisoraluit Sermerpuljen, Naalakkersuisutut kulturmidler aammalu Nuuk Lokaludvalg. Saniatigut aningaasanik tapeeqataasuupput Kaffivik aammalu Nunne. Kim Jakobsen atisaat tamarmik Nunneminngaanneerput. Isiginnaarluarisi. Aluukkut tamassi qanilaassusermut isiginnaarluarisi. Qanilaassuserup siunertaraa ajunnginnerusumik uagut inuiaqatigiinnut kiinnertarnissarput, taavalu aamma nersualaarnittarnissarput assersuutisinnaavarput, ulluinnarni inoqaterput naapikkutsigut oqarfigisinnaavarput, assa atitit kusanaq, assa ivuutit kusanaq, nuitit torrak qanga killortikkavit. Taamaattumik ullumikkut aamma maani qanilaassusermi pulaartuarpugut. Malik aamma Angunnguaq Larsen tikilluaritsi. Qujanaq. Qujanaq. Malik, illimmita kiap qungutsittarpaatit? Amerlaqaat ilaqutamma immaqa. Meeqqamma, arnaatima, angajoqqaama, bandeqatikka, bandini tamani. Aasaq amerlaqaat kammalaatillu. Angunnguaq, illimmita kiap qungutsittarpaatit? Tassa inuit tamarmik nuannaartut, piumassuseqarlutik ullaaq ila makikkunik ullumi piumassuseqarpunga. Taava inunnik naapitsigaangamik godmorgen, ullumi sulilluarina. Taava kammalaatit, aappara, meeqqakka, tassa inuit tamarmik malugisinnaagakkit nuannaartut, tassa taakku nuannaartittarpaannga aamma. Torrassuaq, kissappallaalinnginnitsinni kaffimik kuisilaarniarpakkit aamma aana, kaffivik. Ja, kaffivissuaq. Kaffivik. Kaffivissuaq. Ulikkaangaillugu. Ukut tassa tiitorfiit aamma kaffivimminngaanniit tunissutisiaraagut, taakkulu ilissi nammineq piumaarpasi. Ja, kaffivissuaq. Skål. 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 Siullermik apeqqutissara aana tassa pissanganartorujussuuvoq, assigiinngitsorpassuarnik ilissi marluullusi ukiorpassuit suleqatigiittarnikuugassi. Taava siulleq eqqartorusussinnaasara siullerpaamik filmiliornikuuvarsi Qaqqaalannguit. Maannakkulliuna tullia suliarisimasarsi. Tassani maannakkut taanna ingerlatilaassavarput. Tassani sapaatip akunneri arfinillit asimi suleqatigiippusi Alannguit Killinganni. Taava tassani taassuma ingerlanerani filmiliarnerup nalaani qanoq qanilaassuseq ilissinnut suleqatissinnut qanoq ineriartortisimava? Aallartissavat. Okay. Uanga nuannequtaavoq, ataatsimooratta ila, Maliup inuit katersorsimavai, producerit, assiliisut, runner, nerisassiortut, isiginnaartitsisartullu. Taava ullaakkorsioqatigiittarpugut, taavalu ullup ingerlanerani filmiliorsimalluta aamma ullut tamaat ilagereersimagaluarluta aamma ataatsimoorujussuartarluta unnuk soraaraangatta. Tassa assut ullut ingerlapput ataatsimoorneratta. Tassa ilaa taanna suleqatigiinnaavilluta taavalu taakku filmiliorfitsinniikkatta, qassit ullut tallimakkaajusallugit taakaniittarunaratta. Taava tuperluta najugaqarluta taakani taava ilaa immitsinnut qanillerujussuarpugut taamaasilluta. Unnaqqilaassaagut tamaviat suliarinngilara, producerimma imaattorpaa, aaqqissungaatsiarpaa taanna. Taava avissaareeratta malunnarpoq ilaa sapaatip akunneri arfinillit taakku sukataareerluta avissaaratta. Ima qanillereersimagaluarluta malunnarpoq avissaartugut. Immitsinnut maqaasingajaasalluta imaattoqaratta qanormaanna Facebookimi, Messengeri ataatsimoorluta tassani allaqattaarluta, ikaqattaarluta. Sivisoorujussuarmik taanna ingerlavoq, suli allattaqattaartut. Taava makkua, qanoq taasarpaat, illaruaatit, jokit. Aap. Imaattoq aamma takkussuuttaqattaarput inuit allat paasisinnaanngisaat, suli ulloq manna tikillugu suleqatiginikuussagut naapikkaangatsigit imaattoq taakku illaatigisarpagut. Soorlu inuit allat paasisinnaanngissaat. Kisianni jokerpallaalaagaangaratta Malimmiit naveersipput. Ullumikkut jokertoqassanngilaq. Ataasiarluta ingatsippallaalaarami imaattoq. Filmiliornermi qanoq malunnarsingajalluni taava oqalaartariaqartoq tassa naamik eqqissilaartariaqarpoq filmiliortariaqarpoq. Ulluinnarsiutigilerlugu taamatut immissinnut ikasaqattaajutigalusi. Ja, ja. Taamaana apeqqutissaq pissanganartoq. Qaqqat Alannguanut sanilliullugu soorlu produkti taava qanoq soorlu producerneqarnera qanoq allaanerutigaa soorlu taamanikkumiit filmiliornersoq ukioq qassiuppa Qaqqat Alannguani? Ukiut qulinngorput, 2010-mi filmiliarivarput, taava 11-mi saqqummerpoq. Taava soorunami allannguuteqarujussuarsimassaaq taamanikkumiit maannakkumut soorlu atortorissaarutisi ingasannerusimassapput taavalu manuskriptia aamma. Immaqa taanna nassuialaarsinnaasuugussiuk. Ja, tassa assiliiviup tungaatigut siuariangaatsiarpugut soorunami. Ineringaatsiarnikuugamik taava massakkut. Soorlu 4K-nngorlugu filmiliarivarput. Taamanikkut HD-ginnarmik filmiliarivarput. Taavalu RAW-inngorlugu isumaqarpoq soorlu qalipaataa allanngortitingaatsiarsinnaallugu. Ingasangaatsiartumik. Taava atortutigut pigissaarneruvoq massakkut. Aamma atortut pitsaanerujussuanngornikuugamik. Imatut immaqa aningaasaatigut annertunerugunanngikkaluarput. Kisianni ilikkagaqarnerunikuulluta taavalu tassami pissutsit pitsaanerupput. Sulinerup ataani. Kiisami assistenteqarluta sulivugut. Taanna iluaqutaarsuarpoq. Ingammik soorlu uannut, uanga koncentrerersinnaallunga isiginnaartitsisoq skuespillernissaa, taannaannaavoq eqqarsaatigisariaqarlugu. Siornatigut imaattornikuugama ila soorlu skuespillerit allat apeqqutit takkussuuttaramik filmiliornerup nalaani. Taava tamakku akisariaqartarlugit ilaanni tekniskimik immaqa ikiuutaalaarlunga. Taava skuespillernissaa taava ilaannikkut tamarmik nakkutiginngitsoorlugit. Kisianni massakkut soorlu ukua oqaloqatigingaatsiartarlugit imaattoq. Tassa uanga malugivara siulleq Qaqqat Alanngui tassani allaaneruvoq ila taava una ima piffissaqarnerulluta scenit oqaluuserisinnaallugit taava qanoq iliorsinnaalluta ila. Taava isiginnaartitsisarput ataaserlu misilittakkagut aamma tassa annertusiartornikuullutik ila. Taanna allaanerungaatsiarpoq. Taamanikkut siullerpaamik paarisaagami ila. Ja, ja. Soorlu ilinniutipajaajusoq taamanikkut, taava massakkut soorlu iluamik filmiliorluta. Kisianni aamma eqqumiilaarpoq. Qanoq pinerpoq nanginniugami taava universi taannaalluni. Taava filmiliornerup nalaani misigisaqattaarlunga soorlu. Okay, nanginnera massakkut filmiliarivarput. Una Qaqqat Alannguaniikkaluarpoq kisianni Qaqqat Alanngui filmitaaniinngilaq. Soorlu taama eqqumiilliulaartarluta taama. Taama soorlu inuttassarsiunnera ajornarpoq imaluunniit ajornannginneruvoq. Pisarnermisut ipajaarpoq soorunami uteqqittoqarpoq, filmimi siullerminngaanneersoq. Taava nutaarpassuaqarama allanut soorlu mikinerusunik oqarleqartut. Taakkua nassaariniarneri ajornalaartarput ilaannikkut. Inuppassuugamik atugassagut. Taavalu kisianni iluatsitsinngaatsiarpugut. Ulapittorujussuulluta taamanikkut suliarigatsigit taava misilittanngivillugu ilaat tigorruusaanapallakkatsigit kisianni iluatsitsinikkut tamarmik kakkassuaqaramik. Yes. Tassa unnummut eqqartugassarput ataasiinnaavissaannginnami aamma soorunami una isiginnaagassiaq nipilersorneqalaartarluni pisarami. Taamaammat aamma ilissi aggersaatsit taava nipilersortartooreerlusi unnummut appilaarnissarsi qilanaarnikuuarput maannakkut piareersariartoriaannanngorpusi appinissassi. Torrak. Qurangatit atorfiata tungaanut inuunermi apeqqutituaq. Nuannaarnerluta sumiippugut, sumunnarnerpugut. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Ersigisat amerlaqaat Qurangatit atorfiata tungaanut inuusuttuunerminngaanniit inersimasumut sumiippugut, sumunnarnerpugut. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Atoqqammerpaallu Saamimmiit talerpianut. Uani aallakaatitassiami pingaartitatta ilagivaat nersualaarannit. Immaqa siullermik Angunnguillit, kinamita illit nersualaarusuppiuk maanngaanniit? Siullermik uanga nersualaarusuppara aappara imaattoq. Qaammat pingasorsuit kisimiilluni meeqqagut isumagigamigit uanga Islandimi filmstjernit inooriuerminni. Assut pikkorinnerpara, meeqqagut toqqissisimatillugit isumagalugit atuariartuuttarlugit. Nunni qujanaq. Taavalu aamma soorunami inuiaqatigiinni sullissorusuttut inuiaqatigiinnut, suna tamaat ajunngitsumik anguniarlugu sulisut tassa tamakku aamma nersualaarusuppakka. Aamma ilissi filmiliortut. Qujanaq. Qujanarlu aamma illit qujanaq taamatut maanga nersualaarinnikkiartorlutit aamma aggerusi. Ja, Malik, illimmita kikkut nersualaarusuppigit immaqa taamatut? Tassa nalunartigaa. Kisianni soorunami aamma tassami ilaqutakka aappara aamma soorunalimi, uanga suliaqaraangama ilaa imaattortarami. Meeqqat ilaanni kisimi-eqatigalugit angerlarsimasarami. Taava soorunami aamma suleqatit aamma uuminngaanniit sanasut, nutaamik qanilaassuseq torraqaaq, aasaq kingulleq filmiliorluta isiginnaartitsisut suleqataasut tamarmik torrassuarput, immaqa aatsaat taama sulilluartigisunik produktioninik takuvunga. Taavalu aamma tassa kakkassigaluttuinnarput kalaallit taamaasillutik. Yes, taava ilissi maanga aggersaleratsigit soorlu eqqarsaatigilluaqqissaarnikuuarput piorsarsimassutsikkut aamma ilissi nunatsinni sunneeqataangaatsiarnikuuvusi. Taavalu una piffissamik eqqorneqaqqammerpugut coronamik. Taava malunnartumillu aamma taanna soorunami nunatsinni sunniuteqaraluartoq kisianni immaqa arlaatigut oqaaseqarfigisinnaassavarsi qanoq arlaatigut maluginiarpisiuk kulturikkut iliuuseqartarnerat maani nunatsinni? Tassa malugingaatsiarparput ila soorlu tassani uanga angerlarsimangaatsiaratta sivisuumik, aninaveersaarluta. Nammineq uanga astmartuugama taava soorlu eqqorteriasaassaguma ajussagami. Taava tassa takuarput kulturilerisorpassuit ilaa qiimassaarsuartut Facebookikkut livertarlutillu nipilersortarlutillu pisut. Filmitillu ikkuttarlugit onlinemik soorlu, qanormaa anori. Tassunima ilaautilaarama. Nå ja. Tamanna. Taavalu taanna ukiutoqqami pilluaritsi ilaa. Tamakku torrassuarput taakku ikkunneqartut. Qiimassaarsuarput, taavalu ilaa qanoq sunniuteqartiginersut uagutsinnut tassani takutippaat. Uagut takorloorsinnaavarput nipilersortoqanngikkaluarpat, filmeqanngikkaluarpat, ila eqqumiitsuliortaqanngikkaluarpat qanoq issagaluarpa. Ila immaqa allaanerujussuusimassagaluarpoq. Tassa taanna aamma tikilluarusullugu ilumoortumik eqqarsaatigilluassagutsigu, soorlu nammineq suliaqartuusugut taamatut aamma soorunami uagutsinnut inissarujussuarmik tunuseriaaseqarpoq ulluinnarni inuuniutigalugu ilaa sammisinnaannginnatsigu assersuutigalugu nipilersorneq. Ja. Taava soorlu uagutsinnut periarfissatsialassuunnerpoq arlaannik pilersitsinissamik, allaat una tassanngaannaq qujanartumik pinngorpoq. Sure. Soorlu una aallakaatitassiaq. Tassuuna immaqa uanga eqqarsaatigivara aamma coroneqarfiup nalaani imaattoq. Soorlu Naalakkersuisut sipaarniuteqaleraangamik, tassa sipaarfigisartagaat siulleq kulturi. Sumiluunniit sipaarnialeqaangamik tassa kulturi. Kisianni taakku kulturilerisut ila ingerlajuarput, ingerlajuarput qaqugumulluunniit, inuiaqatigiinnut immersuillutik, eqqarsaatissiillutik, qiimmassaallutik. Kisianni sipaarniartoqaleraangat tassa taakku siulliullutik peerneqartarput ila. Uanga taanna eqqarsaatigivara. Ja. Taava tassa massakkut ila malunnarpoq arlallit kulturilerisut tassa ajornartorsiorrapput aningaasatigut. Taamaattumik tapersersoqqunaqaat tassami. Tamatta uanga nammineq kulturilerisuugama aamma tassami artornarpoq. Taamaattumik tapersersorneqarnissaa assut neriuutigineqarpoq. Nipilersortartut, filmiliortartut, tamakku eqqumiitsuliortut tamaavimmik. Tapersersorneqassagaluarami iluamik. Ila siornatigut aamma tassa taanna oqaatiginiarsarisarnikuuara tapersersorsigit ukuukkua ila uummateqarfigineqartartut. Tassa uummaterput Kalaallit Nunaat ila. Ilumoorpoq. Soorlu arlaannik ila sulinikuugaanni sanasorluunniit ila ullut naavillugu sulinikuuvoq qasulluni, immaqa freerusulluni pivoq, Taava angerlartarpoq immaqa Netflixerluni qasuersarluni isiginnaarlugu. Tassa kulturilerisunut sananeqarnikuupput tamakkua. Taavalu aamma immaqa weekendimi nuannataalaarniarpoq allanik eqqarsaateqarluni anilluni illoqarfimmi. Nipilersortunik tusarnaariassaaq. Ila tassa taakkua uummatitsisut ila anersaatsinnik. Taamaattumik inuit eqqarsaatigisariaqarpaat pingaaruteqarnerujussuupput eqqarsaatigisassinninngaanniit. Nå, qulequtap tullianut ingerlaqqippallaartigatta. Aamma ilissi ukiorpaaluit nipilersoqatigiittarnikuugassi illarnartorpassuarnik misigisaqatigiissimassaasi. Taamaammat maannakkut kingumut eqqarsalaarniaritsi Opslab una tullissaa takutilaarlutigut illarnakuittunut saassaagatta. Maannakkut tassa takutilerpagut nutaarsiassat nuannersut nunarsuarminngaanniit imaluunniit nunatsinni pisimasuusinnaapput. Takulaarti. Massakkullu nutaarsiassat pitsaasut. Ujarneq Fleischer kulturikkut nittarsaassisussatut toqqarneqarpoq arfininngormat. Ujarneq pilluangaarit sulilluarnissannik kissaappatsit Kavaja TV-minngaanniit. Nutaarsiassaq Sermitsiap nittartagaani atuarneqarsinnaavoq. Isiginnaartitsisartoq kalaaleq Nukaaka Coster-Waldau Vild med Dansimi peqataalerpoq. Qatilluarnisaanik kissaapparput. Nittartakkakkut knr.gl iserfigalugu nutaarsiassaq atuarneqarsinnaavoq. Danmarkimi X Factori ingerlanneqarnissaanut kalaallinik nipilersortussanik ujaasipput. Qaa peqataaniaritsi. Tassa qinalaassusermi nutaarsiassat pitsaasut pingaartitatta ilagilluinnartussaavaat, taamaammat episode tamaani tamarmik nutaarsiassat pitsaasunik oplæggeqartarumaarpugut. Aamma ukiorpassuit ilissi marluullusi tassa nipilersornerup silarsuaani peroriartoqatigiippusi. Soorunami illarnartorparparujussuarnik aamma misigisaarsimassaasi. Kina aallartikkusunnerpa tassa? Uanga eqqaasinnaavara taamanikkut ima Nanortalimmut immiussiartorpugut tassa juni 2000 ilaa. Ja. Asariartortoq. Ja, ja. Taava tassa Nanortalimmut tikippugut ima immiussiartorluta. Taava paasilerparput taamanikkut suliassagut tassa immiussineq taavalu fest taava tuusussaq. Taava ilaatigut suliassaaleqalertaratta ila assut taava Eivind Elsner aperaarpoq ima taamanikkut video butikkiuteqarami. Aa, takanani videonik aallinnassuusi. Taava aallerpugut. Taava B-filmerpassuit, C-filmerpassuit ajoraluartut. Qassit isiginnaaraluarnerpugut paasisaqarnatalu. Taava allamik karseqarami. Immaqa 13, 15 ukiulunni inerteqqutit. Taava taakani immiussisarfitsinni matu aalajangersoq matus matoqqasimagaangat. Taava tassa paasineqartarpoq, okay. Inuk taanna taqqamaniilaarniarli. Anillattarpoq nuannaartorujussaq. Uagut taanna tusarnikuuginnara. Taqqamani najugaqarpugut. Ja. Arlaannamilli soorunami aamma. Akunnguars. Nutaaq saqqummertuni manna. Maliup najugaqarfik. Angunnguaq. Taanna taamaalilluta tassa eqqaamanerpaarpaasara uanga imaattoq. Arctic Winter Games-eriartut Iqalunnut taava tassa appinnissatsinnut ammaanersiornermi sungiusaqattaaratta tassani. Taava sungiusarnerit tamaasa Angunnguaq guitarimik kaapileqarami takuallaanngitsoq. Sungiusarnerit tamaviisa imaattoq. Saavani periarluni imaattortarami. Iggu soolorniarlugu pisarami. Taava pinerit tamaviisa katattarami. Kaa oqarfigisaqattaarpoq: Angut, siuanukarsinnaanngilat, kaappi naappallarpoq. Taava, aap, inita, aap. Taava kiisami tassa imaattulerpugut. Ammaanersiorpugut, aallaamarsuarlu aallartippugut iggu appillugu. Taava angunnguaq tassa aallartikkami. Taanna suulertussaasoq. Taannaqaaq aallalerpoq. Taakkungajaassit eqqarsimmaa aallaamanermi. Saavani pilluni tassa. Kaapiliajaasiit katakkami. Suu. Nipeqarunnaarluni guitaria. Taava tassa takuara takanani saavaniittoq. Tunumut qiviartoq inuttaa. Taamaalluni. Annilaangarpasittoq. Tupattorujussuulluni. Taava eqqarsarlunga liveiugami ilaa inuillu qassit. Millionerporujussuit. 8 million TV-kkut isiginnaarput. Ja, taava arlaannik iliuuseqartariaqarlunga, omkvædimik nuuginnartariaqarlunga. Una qilanaarami soolornissaminut. Taava tassa arpassuarput kaapilinik nassarlugu sanioqqullugu soorlu slow motionertoq taamatut nassarlugu. Taava tassa iggu imaattoq omkvædimik nuuginnarpunga ugguarpasissuarlunilu ikkukittarluni. Kuliuannarsinnaannginnattumi ilaasi. Tassa 1999-imi saqqummerpusi taavalu ukiut taakku qassit tulleriiaasiusullugit turnertarlusi. Taava ukiorpaaluit Chilly Friday-itut appisimaaqatigiinnikuunasi 2015-imi Katuami appisimaaqatigeeqqippusi. Taamanikkuminngaanniit 2015-imut soorlu ungasissusaa qiviassagaanni qanoq suna misigissuseq misigissusaa soorlu ukiut taakkorpassuit taakkuullusi appisimaaqatigiinnasi appeqqillusi. Utersaarnalaarpoq ilaa. Ja. Tassami ukiut qanguma 99-imi aallartippugut taava 7 eller 8 naggataarpugut ilaa. 7-imiunngaatsiarpoq naggataasarpugut, naggamik appikkunarpugut. Ja. Ja. Taava utersaalaarpunga taamanikkut avissaangaleratta ima tassani misigissutsit ilaa. Taamanikkut artorsaleraat taava ukiorpassuit ilaginnikuulluta taavalu ima qatsutsilaarluta tassa. Kammagiikkaluarluta kiam Chilly Friday-mi assigiinngitsorujussuat ilaa, ilaa piumassuseqarnerit ilaa tassami. Kisianni aamma nuannersunut utersaarpunga taamanikkut CD saqqummeqqaarmat soorlu eqqaamagaara raatiukkoqqaarmat. Ja. Sianerfik, raatiukkoorpoq. Tassa misissuttut tamaasa taakku aqqusaarpakka, 15-imi naapeqqikkatta. Taava soorlu eqqumiusattumik sungiusarpallaanngilagut, ilaa aamma annerpaamik pingasoriarnerpugut. Kisianni ukiut taamatut ukiorpassuit utaqqinikuugaluarluta immaqa appinikuunngaratsigit taamanikkut sungiusaleratta ilaalluunniit kukkunngivilluta eqqaamavara appikkipput sungiusarnitsinni. Ukiut arfineq-pingasut appinnikuunagit. Taanna eqqumiilaarpoq. Kisianni tassami ateqqipparput ingerlaannangajak. Taava appikkatta immaqa oqimaannerulaaraluarluta kingullerminngaanniit. Kisianni tassa nuannersuarpoq aamma. Taava nutaaq nuannigaarma aamma uanga festeriarluni kiakuullunga ima. Katuumaa qalipatsippugut. Taava naakkiaat suli ataannara. Taava naakkiarpugut uanga alianaarlunga ullaap tungaanut nagippunga taava, oh shit. Nå, angerlartariaqarpunga. Angerlamut apuukkama qitornakka makereersimasoq. Kak. Suli uanga taakku mattukkuli. Ata, ata, suit. Aa, sunaana, ima kinne. Nå, ja, usma. Ataat qasunermut innalaariarluni. Taava, aana peqqutissaa banditut soorlu kingullermi maannakkut Chilly Friday siunissami arlaatigut pilersitseqqinnissassinnik taakkuullusi takorloorpisiuk pilersitseqqissamaarpisi? Usikkior, tassa immaqa. Una oqaatigisarparput ilaa taamanikkut avissaasakkatta iluamik avissaarnatalu pigatta. Taava Pisariaqartitsiinnarunarluta pausernissamik. Taava uteqqinngiinnarnikuugatta. Taamaallaat taanna 2015-imi. Imatut officieltimik uninnikuunngilagut kisianni feriarujorujussuarluta. Taanna naluarput. Assut immaqami aamma suna tamarmi ammappoq. Suu. Matunikuunngilarput taanna periarfissaq. Tupaallutissaagut. Ammappunngooq, ai, sineriak tamakkerlugu Kalaallit Nunaat tusarnaartitsiartortinniarsigit alianaarujussuarlusi. Nå, naggasiiniartariaqalissuugut, qujanarujussuaq maanga takkussinnaassi. Qujanarsuaq. Pulaartuusinnaassi. Aamma nuanneqaaq maani pulaartoralusi assigiinngitsunik qulequttanik. Soorlu eqqartueqatigilaarlusi. Aamma ilissi ineriartortitseqataanikooqigit. Yes. Qujanarsuaq maanga pulaarsinnaassi. Aammalu nipilersuummik naggammik naggasiutissassinnik appilerpusi. Ja. Ilissilu isiginnaartut eqqaamallugu sapaatip akunnera tulliani aamma uagut aallakaatitseqqikkumaaratta. Taamaammat uku naggasiullugit tusarnaalaartigit. Qujan. Aluu, tamassi qanalaassusermut isiginnaalluarisi. Aatsaat. Isiginnialluarisi. Kutal. Isiginnialluarisi. Immaqa tikilluaqqusilaarlugu aatsaat. Yes. Aluu, tamassi qanalaassusermut isiginnaarluarisi. Qanalaassuserup, qanalaassuserup. Sorry. Ja, ajunngilaq. Maannakkut piareersariartoriaannanngorpusi appinissassi. Torrak. Imaattorsuaq nuisaat.